Dofir si mir fir d'berufflech Unerkennung vun der Erzéiung doheem, fir den Titel Parent éducateur. Et ass dee wichtegste Beruff iwwerhaapt. An déijéineg, déi do dergéint sinn, mussen eis emol erklären, woufir Kannererzéiung an enger Crèche e richtege Beruff ass an d'Kannererzéiung doheem keen. Um Enn vum Robert Mehlen senger Ried war et dunn dës Iwwerleeung an och en Appell am Hibléck op de siwente Juni. Lëtzebuerg hätt d'Weltwirtschaftskris net kënne verhënneren, mee is Regierungen hätten ist Land kënnen, nee missen, op Krisenzäite virbereeden. Si hunn et net gemaach. Dat ass politesch Liichtfankegkeet, dat ass politesch Fahrlässegkeet, déi muss bestrooft ginn. Mir als adr kënnen dat, wat geschitt ass, dat, wat ënnerlooss ginn ass, net méi réckgängeg maachen. Mee mir hunn déi besser Léisunge fir d'Zukunft. D'adr ass bei dëse Wahlen déi eenzeg Alternativ. D'adr ass déi eenzeg Partei, déi sech fir echt Demokratie asetzt. D'adr ass déi eenzeg Partei, déi déi Reformen duerchsetzt, déi est Land brauch. Dofir maacht all mat, datt éis Alternativen, éis Léisunge vun haut mar kënnen Wierklechkeet ginn. Maacht mat a wielt d'Lëscht 3 an domadde soen ech Iech Merci. Dausendanyeenanzwanzeg Stonnen waren et de 25 Abrëll owes nach bis de siwente Juni. De Moment sinn der jo natierlech scho manner, mee eise Slogan gëllt trotzdeem. De Slogan, dee mer wärend deem Owend virgestallt hunn, an e Slogan, dee sech no eiser Positionéierungscampagne Maach mat! praktesch vum selwen erkläert. An net méi grad 1.021 Stonnen ginn zu Lëtzebuerg d'Wahlbüroen op an 't gëtt eng nei Chamber gewielt. Eist Land steet viru groussen Erausfuerderungen. Erausfuerderung zum Beispill bei der Zukunftsfro ëm d'Qualitéit vun eisem Schoulsystem. Wéini wäerten de Schoulscheck an d'Konkurrenz fir méi Leeschtung an Zukunftschancen fir all Kand suergen? Erausfuerderung och beim Verkéier. Bis 2030 soll d'Zuel vu Pendler zu Lëtzebuerg sech op 250.000 verduebelen. Wéini wäert eng intelligent Verkéiersléisung wéi de Citytunnel dëse Problem léisen? Erausfuerderung och an der Fro vun Lëtzebuerg an Europa. Wéi wëlle mer eis Identitéit an eis Souveränitéit ofsécheren? Erausfuerderung och bei der Ofsécherung vun der Famill. Woumadder honoréiert de Staat den Asaz vun de Mammen fir d'Erzéiung vun de Kanner? De siwente Juni decidéieren d'Wielerinnen an d'Wieler, wat fir eng Ideeën a Léisunge fir dëst Land déi richteg sinn. Adr, Léisunge fir Lëtzebuerg. Mat engem Lidd vum Tina Turner, Simply the Best, et passt ganz gutt bei d'ADR, huet d'Natasha Wright nom Roby Mehlen senger Ried fir e bëssen Entspanung gesuergt. Datt d'Natasha Wright deen Owend do war, war zwar keen Zoufall, an dach huet hiren éischten Album, deen ech deen Owend eréischt kennegeléiert hunn, mech selwer iwwerrascht, well en sou gutt bei den Owend gepasst huet. 2007 hat sie einen neuen Schritt in ihrer Karriere gemacht. Du bist nämlich dann auch zur Produzentin aufgestiegen. Und was mir da besonders gefallen hat, eigentlich passt das gut zu diesem Abend. Dein Album heißt, dein erstes Album? Let's fly high up in the sky. Let's fly high up in the sky. Also dat solle mer eis alleguerten. Homo zu Häerz huele fir de 7 Juni. Let's fly high up in the sky. Loosse mer eis keng Realitéit maachen. Natasha, I thank you very much. I thank you. Thank you. Good luck. Mer hu vun der Präsenz vun bal 600 Leit natierlech profitéiert, fir nach eng Kéier eis 60 Kandidaten am Detail virzestellen. 26 Fraen an 34 Männer, déi de siwente Juni untrieden, Leit aus alle Bevëlkerungsschichten an Beruffsgruppen. An als leschten fir de Bezierk Süden allerdéngs och de Spëtzekandidat, 51 Joer al, vu Fréiseng, de Gast Gibéryen. Déi zweet politesch Ried war dunn déi vum Gast Gibéryen an hien huet en Appell gemaach un eis Kandidaten, ma och un eis Memberen, grad ewéi un déi vill Sympathisanten, déi deen Owend bei eis waren. D'adr mécht eng Politik am Interesse vu Lëtzebuerg a senge Bierger. Mir ginn eisem Numm, dee fir eis schonns Programm ass, als alternativ demokratesch Reformpartei voll gerecht. Mat Reforme bidde mir dem Wieler Léisunge fir Lëtzebuerg un a sinn duerfir eng wierklech Alternativ zu deenen anere Parteien hei zu Lëtzebuerg ginn. Mir schwätze Kloertext, mir ënnerscheeden eis kloer a fundamentale Froe vis-à-vis vun deenen anere Parteien. D'Wieler kréien duerch d'ADR dës Kéier bei de Wale wierklech de Choix, net nëmmen tëschent Parteien a Kandidate kënnen ze wielen, mee si kréien och de Choix, fir tëschent Ideeën a Programmer ze wielen. A méi wéi jee kënnt et dës Kéier drop un, datt d'Leit d'Wahlprogrammer liesen. Liest den Wahlprogramm vun der adr an dir stellt selwer fest, datt mir echt Alternativen zu der Politik vun den anere Parteien hunn. An datt mer Verantwortung weisen, dat hu mer an den leschte Méint jo gewisen, wéi mer zesummen mat deenen aneren Parteien d'Rettungspäck fir d'Banken mat ënnerstëtzt hunn. Léif Frënn, dat ass déi eng Säit vun der Medail, wéi eng Demokratie kann a muss a bestëmmten Zäite fonctionnéieren. Déi aner Säit, déi eng Demokratie auszeechent, ass déi politesch Ausernanersetzung, de Pluralismus, d'Meenungsverschiddenheet, Debatten a fräi Bestëmmungen. Dat eent schléisst dat anert net aus an däerf och net ausgeschloss ginn. D'Meenungsvillfalt a Fräiheet, déi politesch Ausernanersetzung, déi géigesäiteg Kontroll muss an enger Demokratie ëmmer present sinn. An och hei huet d'ADR hir Roll voll a ganz iwwerholl a bei ville Leit am Land gëtt d'ADR nach als déi eenzeg Partei ugesinn, déi hirer Oppositiounsroll voll a ganz gerecht gëtt. D'Finanzkris weist awer och eppes aneschtes, nämlech eng grouss Orientéierungslosegkeet vun deem, vun deem dacks ugeholl gëtt, e wéisst alles, Orientéierungslosegkeet nämlech vum Jean-Claude Juncker. Fir am November huet hie gesot, Mir loossen d'Laascht emol kommen. Mir loossen d'Laascht emol kommen, wéi wa mer nach ëmmer giffen an där Zäit liewen, wou mer gesot hunn, Wat kascht de Rescht vun der Welt? Mee e puer Méint méi spéit, schonn am Mäerz, du sot en, Ech weess net, wou et higeet, wou et histeiert. An elo, virun 14 Deeg, seet en dann, An zwee Joer, wann et esou weidergeet, da si mer pleite. En huet also eng Evolutioun an deene leschte 5 Méint matgemeet, fir dat ze soen, wat e mir schonn d'lescht Joer am November kloer virausgesot hunn. An dësen Zäiten weisen dann och d'Finanzexperten entre guillemets vun der csv, datt och si just mat Waasser kachen.